Good morning, everyone. This is chapter 15, Visualizing Solid Shapes. And firstly, we will discuss about what are solids. So, basically, solids are three-dimensional shapes which have three dimensions that are length, breadth, and height. Breadth can be also known as width, and height can also be known as depth. So, a solid shape is having three sides which are length, breadth and height. Just like that, as 1D figure means one dimensional figure is having only one dimension, that is also known as length. For example, if we are having a line or a ray just like this, if we are having a line like this, then it is in one direction only. We can say it is only in x direction, or we can say it is only in y direction. So this is called 1D or one dimensional figure. If we have two-dimensional figure, the two-dimensional figures are normal figures that we are used in mathematical terms, just like triangle, circle, rectangle and squares. These are called two-dimensional figures which are having some area associated with them. They have length and breadth or width. Breadth or width means या तो चौड़ाई या फिर मोटाई. ब्रेथ मीन्स चौड़ाई एंड विड्थ मीन्स मोटाई. मतलब अगर आपको दो डायमेंशंस गिवन है तो दो में से वन विल बी लेंथ एंड अदर वन विल बी ब्रेथ और विड्थ. ओके, नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट, इट इज solid shape. So as we know that solid shapes are 3D shapes. They have length, width and height. And the examples of solid shapes are cuboid, cylinder, sphere and pyramids. That's it. Now the perspective of a solid shape. Perspective means how we can see these things. Means if you suppose if I have given you a cube and I told you to make it a cuboid, then you will add two or three pieces of a cube and you can make a cuboid. That means the smallest unit of this cuboid will be this cube. So it means we can make different type of solid shapes, or we can frame different types of solid shapes by placing some solid shapes side by side to form a new shape. Okay, now next part is visualizing solid object by viewing the smallest unit. As I told you in the earlier example that we can use we can use a lot of pieces or two or three pieces to make a bigger unit. Just like that, we can use the smallest unit by breaking it down or breaking it out the bigger unit. अगर हम bigger unit को smaller units में cut short कर दें या smaller unit में तोड़ दें, then we can get the smallest unit of the bigger unit. जैसे हम स्मॉलेस्ट यूनिट से बिगर यूनिट बना सकते हैं, ऐसे ही हम बिगर यूनिट को ब्रेक करके स्मॉलेस्ट यूनिट को भी निकाल सकते हैं. दैट इज़ ऑल अबाउट विजुलाइजेशन, कि आप सॉलिड शेप्स को देखते कैसे हैं, विजुलाइज कैसे करते हैं. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट, व्यूइंग सेक्शंस ऑफ ए सॉलिड बाय स्लाइसिंग और कटिंग. मीन्स जब हम किसी भी सॉलिड को कट करते हैं या उसको स्लाइस करते हैं, देन वी केम टू नो अबाउट इट्स क्रॉस सेक्शन. इट क्रॉस सेक्शन मीन्स suppose you are having a cylinder, and if you cut it horizontally you will get its cross section which is circular. Then you will get along with it two cylinders. Just like you are having one cylinder and you cut it out horizontally, then it will divide it into two small cylinders, and these small cylinders will give you the cross section of the bigger cylinder. Now if you can see, we are having a cylindric a triangular shape, solid shape. If we cut this solid shape like this, then again we are having two triangular shapes which are also in solid, and these are showing the cross section of this solid shape. Now moving on to the next part, it is viewing sections of a solid by using
by using 3D objects as 2D shape. Means suppose we are having a cylinder and if we put the torch from the front of the cylinder, we can have a image which will be seems like a rectangle. How this rectangle will come? So this rectangle will come as this circle. The diameter of that circle will give you the breadth, and the diameter of the circle at the downside will give you the this line, and the length of that rectangle will be from these sides of the cylinder. So in that way we can make a cylinder, we can show a 3D cylinder as a rectangle in 2D shape. Just like that, if you put the torch from the top of the cylinder, you can see that you will have a circular shadow below the cylinder. That means it will give us a 2D shape of circle if we put a torch above the cylinder. Different views of a solid. A solid can be visualized by looking at it from different angles, namely front view, top view and side view. Suppose this is its solid shape, and if we look it from the front side, this is the front side. If we look it from the front side, I will get this type of elevation. Front, if we look from the front, we will see this and this one also. That's why it is having four cubes. This is the front side, and it is on the paper it is called front elevation, and this view will call front view. And if we see the side of that thing, we can see this block, this block, this block, this block and also this block. That's why we will get this. That's why we will get this. That means this is the side view of that shape. Now it is also known as side elevation. Now coming to the top of the figure, if we see the figure from the top, we can see four cubes, 1, 2, 3, 4. And if we draw it on the paper, it will look like this. And the top view is also known as plan. So in short, the front view on the paper is known as front elevation. The side view on the paper is known as side elevation, and the top view on the paper is known as plan. Okay. Now quantities associated with the solid, you already know these things. The corners of the solid shapes are called as vertices. The corners, these are the corners are known as vertices. The line segments joining two vertices is called edge. These lines are known as edge. And last, the surfaces of a solid shape are known as its face. These surfaces are known as face and are also known as surfaces. We can call them face or surface. So that is we already know. This is the table which shows the number of surfaces, number of plane surfaces, number of curved surfaces, number of edges and also number of vertices in different shapes of solids. As cube is having 6 surface, 6 plane surface, 0 curved surface, 12 edges and 8 vertices. So please memorize it will help you a lot. Next is nets of solid shape. So for making a 3D net of a 3D object, a net is a flattened out skeletal outline or a blueprint of a solid which can be folded along the edges to create solid. As you already know that for making a net for a cube box, firstly we will mark this and then this and then this and then this one and then this one. Now we will mark it 1, 2, 3, 4, 5 and 6. A solid shape can have different types of nets. A cube can also have many types of nets. Means a solid can have multiple nets. Not only this but can also more than that.
Now moving on to the next part, it is representing 3D shape on a paper. So solid shapes can be represented on a flat surface, and this is called as 2D representation of a 3D solid with the help of oblique sketches. Oblique sketches की हेल्प से हम 3D शेप्स को 2D में कन्वर्ट करके उनको हम रिप्रेजेंट करते हैं ऑन पेपर. नाउ ऑब्लिक स्केचेस डू नॉट हैव द एग्जैक्ट लेंथ. ऑब्लिक स्केचेस जो हम ड्रॉ करते हैं उनकी जो लेंथ होती है वो 3D सॉलिड के बराबर नहीं होती है, बट दे लुक लाइक एज दे आर एग्जैक्टली सेम इन द लेंथ एंड ब्रेथ लाइक ए सॉलिड इज हैविंग द शेप. बट वो हमें देखने में ऐसा लगता है कि वो बिल्कुल सेम है. जैसे अब देखिए, जो हमारे ऑब्लिक स्केचेस होते हैं वो हम ड्रॉ किस पर करते हैं, वो हम ग्राफ पेपर पर ड्रॉ करते हैं या जो ऑब्लिक शीट्स होती हैं उन पर ड्रॉ करते हैं. फर्स्टली वी विल गो स्क्वायर बाय स्क्वायर. ये देखिए, इसमें आपने छोटे छोटे स्क्वायर्स बने हुए हैं, आप देख सकते हैं. सो वी विल गो स्क्वायर बाय स्क्वायर. मतलब जब हम स्केचेस ड्रॉ करते हैं तो हम स्क्वायर बाय स्क्वायर काउंट करके चलते हैं. फर्स्टली वी विल टेक 1 2 3 and 4. So we can see we are using 1 2 3 4 square for the line. So we will draw all the and then we are using 1 2 3 and 4 again, then 1 2 3 4 and then 1 2 3 4. So because we are making a cube, that's why all the lines are of 1 2 3 4 cubes. Now there is a diagonal for 1 cube, so again there is a diagonal for 1 cube, diagonal for 1 cube and diagonal of 1 cube. Again we will draw 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 and 1 2 3 4. Now it will look like this. In oblique sketches we draw, firstly we draw the first edges of the front side of the or we can say front face of the drawing. जैसे सबसे पहले अगर हमें ये बनाने को दिया जाता है, सपोज दिस इज ए 3D शेप, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका फ्रंट बनाएंगे. दिस इज द फ्रंट, दिस इज द फ्रंट, क्योंकि हमें फ्रंट में क्या दिख रहा है, ये दिख रहा है. सो वी विल ड्रॉ दिस इज द ऑब्लिक स्केच. ठीक है, ये आपको 3D फिगर भी बने. मैंने पहले आपको 3D फिगर बताया, अब 3D फिगर से आपको ऑब्लिक स्केच कैसे बनाना है. तो सबसे पहले हमने क्या किया, हमने इसको इस तरीके से ड्रॉ कर लिया. ड्रॉ करने के बाद आफ्टर ड्रॉइंग इट, now we will join the corresponding corners, means this and this. Now join the corners like this and this. corners join करने के बाद अब देखिए, after joining the corners we will draw those lines which are hidden edges. अब पीछे की ये जो दो लाइन्स थी, these are known as hidden edges. Hidden edges are drawn as or drawn with the help of dotted lines. ये देखिए, पीछे की जो लाइन्स हैं वो डॉटेड है. कैसी है, डॉटेड है. तो हिडन एजेस जो हैं वो डॉटेड लाइन की हेल्प से बनाई जाती हैं एंड रेस्ट ऑल द लाइन्स आर मेड नॉर्मल. ओके, now moving on to the next part, it is isometric sketches. Isometric sketches have measurements equal to that of the solid. उनकी जो मेजरमेंट होती है वो सॉलिड के इक्वल होती है. दे आर यूजली ड्रॉन एज एन आइसोमेट्रिक डॉट पेपर, और ये आइसोमेट्रिक डॉट पेपर पर बनाए जाते हैं. एक डॉट पेपर आता है जिसपे फुल्ली पेपर पे डॉट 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 डॉट्स गिवन होते हैं और आप इन डॉट्स को गिनकर मेज़र करके बनाते हैं. जैसे सपोज आपको एक क्यूब दिया है, क्यूबॉइड दिया है जिसकी डायमेंशंस 4 इंटू 3 इंटू 3 है, मीन्स लेंथ ब्रेथ एंड हाइट, ये आपको गिवन है. सो फर्स्टली लेंथ इज 4, सो यू विल ड्रॉ द फ्रंट फेस. सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, फ्रंट बनाएंगे इस तरीके से. तो फ्रंट के लिए हमें क्या, लेंथ हमारी 4 है, ये भी 3 है और ये भी 3 है. तो सबसे पहले हम लेंथ बनाएंगे और ब्रेथ बनाएंगे. अब लेंथ और ब्रेथ कितना है, 4 एंड 3 है. तो देखिए, आप ध्यान से देखिए 1 2 3 एंड 4 लेंथ है, 1 2
and 3 is breadth. Again 1 2 3 4 1 2 3, ये हमने क्या बना लिया, लेंथ एंड ब्रेथ बना लिया। इसके बाद आपको बनाया गया है कि हाइट भी इसकी 3 है, तो वी विल ड्रॉ द हाइट्स और यू कैन से ब्रेथ, ये हमने हाइट ड्रॉ कर लिया, अब हम ब्रेथ बनाते हैं 1 2 3। जस्ट सेकेंड, मैं स्ट्रेट लाइन खींच लूँ। 1 2 एंड 3, ठीक है। अब हम सारे कॉर्नर्स पर इसकी ब्रेथ बनाएंगे 1 2 3 1 2 3 1 2 3, सॉरी ये 4 हो गया है। वी विल ड्रॉ 1 2 एंड 3 एंड अगेन 1 2 3। नाउ वी हैव टू ड्रॉ नेक्स्ट मेजरमेंट्स दैट आर height. So firstly we will draw height 1 2 3, देखिए every time you will get automatically 1 2 3. Now we have to draw the last measurements that are length of the cuboid. So 1 2 3 4 and 1 2 3 4. So now you can see you are having a cuboid. इसको मैंने steps में आपको करके दिखाया है, देखिए। पहला स्टेप था ड्रॉ ए रेक्टेंगल टू शो द फ्रंट फेस। तो यहाँ पर आपने देखा ऑलरेडी फ्रंट फेस बना हुआ था। उसके बाद मैंने आपको दिखाया दैट वी आर ड्रॉइंग द कॉर्नर्स पैरेलल लाइंस और सेगमेंट्स ऑफ द लेंथ 3 स्टार्टिंग फ्रॉम द 4 कॉर्नर्स। हमें कॉर्नर्स मिल गए थे, तो कॉर्नर से हमने क्या बनाई थी, उसकी विड्थ बनाई थी। विड्थ बनाने के बाद मैंने क्या किया, नाउ आफ्टर दैट कनेक्टिंग द करस्पॉन्डिंग कॉर्नर्स, उसके बाद मैंने करस्पॉन्डिंग कॉर्नर्स को कनेक्ट किया था एंड वी विल गेट दिस फिगर एज आई टोल्ड यू, दिस इज द सेम फिगर। नाउ आई विल erase it. So these are the steps to draw isometrical sketches. Thank you.